الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awa terinkandanon cu kuɲini, xa ga dingira wo dingira su ya. Awa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Alla ga no do xasu sabatindi tonŋun kamma digan xannun do ɲangollundi. Ikhwani, o jokkini do o masalantani ɲa kamma. O lenki masalantan ga ni kebe ya, ken ni mani? A ni fajirin callen fasonŋun taxu. O na tu na fajirin calli salli waxati, fasonŋun taxun ga be ɲaana da, xeerin ga be ɲaana da ŋa, ken na gelli wulaliŋin taxun tagumance banganten xayi. Amma ikhwani, na fajirin laga na yebe yebe, nan xenxe bakka maxa, an ga halatini bakka waxatin ŋa, ikhwani, ke ni balawun do jarabiyon do fitinan tagumancen ɲa, Alla ga no da xasu kisi bakka ke yi subhanahu wa ta'ala. O na tu nanti o xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da hi gabe raga na ken koni o da ŋa, na bangandi o da ŋa fasonŋun taxu be ga mani, fasonŋun taxu be ga fajirin callen da. Faren ɲille digamu tanani xa wutu na kun kono da ŋa, na koyoyi balaw be do masibo be ga jongini na mani, na fajirin callen laga na yebe yebe, a na ɲi mani, a na ɲa nta sallini salli waxati. Na tu ti salle be su ga di, silami su an na tu nanti wajibi ɲa ni, an ga n xawanta an nan diri xotoya, an na farlan callo ku karagi, an na bani su salli mani, an na salli salli waxati. Golle nan maxan coxola an ga nta farlan callu ni sallini waxatin ŋa. Yonkilunŋu nan maxa ɲa sababu ya an ga nta farlan callun callini waxatin ŋa. Xenxolinŋo yo do xotana maxa daga ɲa sababu ya. Ku be ni ga ɲaana an ga nta mani, an ga nta sallu kuragana an gi sallini mani salli waxati. Na tu ti na sallen calli i salli waxati, a na gelli hinin po xanunto ɲa i katta Allah subhanahu wa ta'ala, xoy faren ga ra ken kono da ŋa moxon be alayhi salatu wassalam. ولذا أبا عمرو الشيباني رحمه الله تعالى قال a ti, حدثني صاحب هذه الدار. A ti ke ka gume kunda a di mani a di masalanŋundi. وأشار إلى دار عبد الله. A ra koroyen dabari katta Abdillahi ka, ey, a ga ni Abdillahi bin Mas'ud. A ti Abdullahi bin Mas'ud, a ti, قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullahi bin Mas'ud ti, a ti n da Alla xey faren tirindi, Alla ga na tiganden pilla xey faren kamma a na kisi, n ti faren da ŋa alayhi salatu wassalam, أي الأعمال أحب إلى الله؟ I ti faren da alayhi salatu wassalam, kan gollu xa ni i xanunton ga ni katta Allah subhanahu wa ta'ala? Faren ti a da ŋa mani, الصلاة على وقتها. Faren ti a da ŋa a wa gelli gollun po xanunton ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala, ken ni mani, a ni na salle laga na salli mani, na salli i salli waxati. Na sallen calli i salli waxatin ŋa, an na tu nanti ken na gelli gollun po xanunto ɲa i katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni soro sirun tagumanco ŋa ni kebe ya, Allan xannanon tagumanco ŋa ni kebe ya, ken ni mani, a ni i wa hamminiya i na dirixoto, i ga fere su dabarini, i ga salle be su sallini mani, i salle waxatin ŋa moxon be. Amma tagumancen po sire heti, an ke gollu ɲa ga ɲaana sababu ya, an ga farlancallon kappa me ya, an ke dunadon xanuye ɲa ga ɲaana sababu, an paju ga nta farlancallon ŋa xatinin kamma, an ga xen xollinŋoyen do hinin tanane a bata an ga nta farlancallon callini i waxati, o na ti an na ŋa, an na tu ke heti an da ŋa mani, ke heti an na ŋa tagumanca sire. Idan tagumanca sire ŋa ni silami be su da ŋa mani, ken ni mani, a ni nan pammi nan dirixoto, na farlancalle su raga na ken calli mani, na ken calli salli waxati. Ken palati qultu, a ti n ti faren da alayhi salatu wassalam, summa ay sage ken palle mani tana xa xadi. Ay, bi maana kan tana xa na no ŋa gelli gollun ŋa i ho xanunton ŋa katta Alla ya, a ti summa birrul walidain, a ti sage ken palle na hisiron taxun dabari katta mani, katta saranon pilli. An caranon pilli ga na ɲi birayin taxundi, dirixoto maxi toro, maxi sondommen xasa, bal hisiron taxun ɲa dabari kattiya, an na ɲaxale kattiya, an ni mana an ni dema. Worni na sarana laga na ɲaxalindi na sewondi, idan ke na gelli mani, ke na gelli xeerin killu ɲa i be su gan xawanta an na mani an nan dirixotayi. Amma na sarana laga na butundi, na digan xaxa cuɲa jabay, na hini ɲa dabari hinu kube ni ganta xawa, o na ti ke na gelli mani, ke na gelli tagumanca bure ɲa, worni ke na gelli xatantaxun kille ɲa, ixwani. Sage ken palati ti faren da alayhi salatu wassalam, sage kantana faren ta daŋa summa aljihadu fi sabilillah, muttafaqun alayh. Sage ken palle faren ta a daŋa golle be tana xa xadi, a xanunten ga ni katta Alla subhanahu wa ta'ala, ken ni mani, a ni na jihadun dabari katta Alla killen ŋa subhanahu wa ta'ala. Idan ixwani, janxolatu nanti ke hadise kallanŋunte be ga yeri, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a do raga no cuyindi, no xanundi, nanti o nan pammi do mani a ni na farlancalle su raga na salli mani na salli i salli waxatin kamma. Ixwani, koni dunadi masalanŋe ga na ɲa sababu ya, an ke ŋa farlancallu ɲa yebe yebene, an ga nti sallini salli waxati, an na to an ke ŋa killi bure mani killi bure kamma. O na tu nanti farlancallu ku sallano, i wa taxandini katta mani katta, bi maana taxandu dantantoyi. Bi maana ay soro beni, i ga farlancallu ɲaana alxaala be, i wa taxandini katta taxandu dantanto. Taxandu hanan ni mani, a ni ku beni ga farlancallu lagana, i ga tangande ɲaana i waxatin kamma, i ga farlancalle su xa ragana, i ga sallini mani, i ga sallini waxati. Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla da mani, Alla da ku kamanni jakki. Alla ti, والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Allahu akbar. Alla ti subhanahu wa ta'ala, ku beni ga tangande ɲaana farlancallun kamma, Alla ti kun kamanni mani, i wa mani, i wa aljanna ni noxondi, i daronton xa wa mani, xa xadi aljanna no ku mani, aljanna no ku noxondi. Darontaxun nonen ciya, xeerin nonen ciya, Alla wa mani, Alla wa kinniya subhanahu wa ta'ala. Janxa wala tu nanti a wa gelli aljanna kite sababu ɲogo ken ni mani, a ni na farlancalle be su raga na salli mani, na salli salli waxatin ŋa. Ixwani, o na tu nanti hotana xawano ŋa a ga ni mani, a ni soro ku beni i ga nta sallini ya lew, i kun na sallu lagana i ga mani i ga toxono ŋa. I tonŋundinto ɲaana i nanti sallen ŋa wajibi ɲaani, be sun xawanta an nan calliya, walakin i kun ta sallini ya lew, i da sallen ken toxono ŋa i nta katina yimme. Ixwani, digan cahanten ŋa gelli tuwanun digamun do me naxa, ken ga ni kebe ya nanti sere be ga na sallen toxono ŋa lew an ga nta sallini, nanti ken kaman peti mani, ken kaman peti selamiya. Waliza sallen toxanan ŋa, Alqiyaman can kota ŋa i kun ga na ro yimben di, i gi ni tirindi nanti mani xa nda xa kun kiɲa ke dingira, i wa tini mani, قالوا لم نك من المصلين. I wa tini o ku ma ɲi mani, o ku ma ɲi gilli salla ɲemmo ɲa. Koni ikhwani, diri xoto an na ɲa gilli salla ɲemmo ɲa yi. Diri xoto maxa marsa an ga sallen toxono ŋa. Diri xoto maxa marsa an ga sallen ɲebe yebe na an ga nta sallini mana an ga nta sallini salli waxati. Ikhwani, groupe sikkan ni xa ga ni kebe ken ni mani. A ni solon ɲogoni wono ŋa. I kun ŋa farlancalle be su sallini de, walakin i hammintay i ga da salli moxo su yi. I da salli salli waxati ɲa i ba a hajunta di. I ma salli salli waxati ŋa a hajunta di. Ikhwani, o na ti ke xa ni mani, ke xa ni balawun do halake ɲa Alla ga no kise subhanahu wa ta'ala. Walida Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla to langa mani, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Alla to langa subhanahu wa ta'ala, yangan xaten ŋa salla ɲemmo nda kan calla ɲemmo, ay ku be ni gi dumungundini bakka mani bakka be mana sallu waxatinin callen ŋa. Amana peti nanti nta sallini, wa sallini de, walakin i kun ŋa duwa mungundina i hajunta di da salli ke waxata walla i ma salli ke waxata, walakin a wa sallini koni. Waliza an ga na hayinden dabari lenki an ga ɲini ke kundu, a ni fompo gabe ŋa gelli mani gelli silaminin noxondi. Seren gabe ɲanano ŋa, amana peti nta sallen toxono ŋa de, walakin a hammintay i ga sallini salli waxati be. Golle ɲagani imma a na farlancallu ku yogoni ka huma meyi, walla ken ga ntay a na wara ma woron ga na ke ɲa a ni su sura ga ni su mana ni su salli dome. Walla a gi masalanŋe ɲa na jokki di masalanŋen ŋa. A ken na toxono xali salli waxati ɲagana dangi a ken pajuntay, walakin a ken maxa ta i na salli i na kini, ikhwani, o na ti ke hita yaxi. An nan diri xoto ya Alla ga da kebe mundan maxa subhanahu wa ta'ala, ken ni mani, ken ni an na farlancalle be su raga an na salli man an na salli salli waxati. Idan ikhwani, o na diri xoto insha Allah. O na tangande ɲa bakka fajirin callen maxa, a do farlancallun cu kuttun maxa, worni na tangande ɲa bakka farlancallun maxa, a na gelli sababu ni kube ni i gan kiɲana min, i gan kiɲana aljanna. Idan wa akhinin cu kuɲana wa xasu mamana, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.